Күндү Лөгөй орто оскуолатын 2021 сыллаах 21 выпускнига. Эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх, эппиэтинэстээх күҥҥүтүнэн Лөгөй нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттарын уонна туох баар олохтоохторун ааттарыттан үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Эһиги 11 сыл анараа өттүгэр Лөгөй орто оскуолатын боруогун бары тутуспутунан атыллаан, бу сыллары быһа үөрэнэн, бииргэ алтыһан, доҕордоһон кэллигит. 11 сыл үөрэнэргит тухары Лөгөй орто оскуолатын күүстээх специалист биллэр учууталлара үөрэтэннэр, эһиги улуустааҕы, республикатааҕы, бүтүн Россиятааҕы араас таһымнаах олимпиадаларга, конкурстарга Лөгөй нэһилиэгин аатын-суолун, чиэһин көмүскээн кэллигит. Ол иһин биһиги Лөгөй нэһилиэгин дьаһалтатын ааттан эһиэхэ махтаныахпытын баҕарабыт. Инникитин эһини кэтэһэр ЭГИ экзаменнара, бэйэҕит талбыт идэҕитигэр үөрэххэ киирээһин, специалист буолан тахсааһын, олох киэҥ аартыга эһини кэтэһэн үөрэ кэтэһэн турар. Баҕарыахпыт этэ бу инники олоххутугар талбыт идэҕитинэн күүстээх специалист буолаҥҥыт нэһилиэккитигэр, улуускутугар, республикаҕытыгар, дойдугутугар үлэһит дьон буолан дьоллоох олоҕу олороргутугар үөрэ-көтө сылдьын.